Ambil ayamnya, taruh di piring dengan sambal-sambal. Oh my god. Sama kecap guys, dia punya ayam ini. Kita kalau makan ayam geprek tuh wajib ada kecapnya. Yummy. Ayam sama sambal, kasih kecap, campurin sama nasi panas. Nasi masih panas. So yummy. Oh my god. Sambalnya pedas banget. Kalian sama menyakit begini ya. Wah. Ada sambal. Tuh guys, dia punya ayam. Ayam geprek, taruh sininya. Kita kasih sama kecap. So yummy. Biarpun dia berlumut dengan kecap tapi pedih. Tuh lihat guys, ini sambal-sambal semua sudah bercampur dengan kecap. Oh my god, pedas banget. Ini pedas nyelekit. Makanya coklat. Saya cuma lemah. Kita kasih kecap. Oh my god. Kosongkan dulu ya. Yang pakai heritage dulu. Jadi ya tolong. Sama-sama makan apapun sudah berasa sih. Jujur deh. Udah bukan berasa. Ayam geprek jahanam. Saya makan ayam geprek dimanapun tidurnya seperti sini. Di Bangkok saja pakai dicap aja seperti sini. Cuma habis 2 detik terakhir. Oh my god.
Tuh guys, 1 detik terakhir. Oh my god. Kita campurin semua jadi satu. Oh my. Ini sudah biasa apa? Paling pakai AC. Namanya keringat. Astaga. Mas baik. Abe.